Hmaisabik ah a nungmi kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Kan chim ning tein lai kan van thlah kho lo caah khan Jesuh Khrih min in nan kan ruah thiamnak lai le nan kan ngaihthiamnak lai kan van in sawm hmasa hna. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭha. Atu hi live in kan van thlah kho. Bawipa na sunparnak co ko seh. Zan zan ah a kan zohtu vialte nan nun ah Bawipa nih bia a chim hrimhrim lai tiah zumhnak kan ngei. Pathian min kan thangṭhat cia. Atu zong zahan i ai pehtlaimi tlawmpal siseh, Pathian nih tuzan ah tuchun caan ah a salpa hmang in chimh a kan duhmi, hngalhter a kan duhmi kan rak ngeih cio nak lai zong kha kan in sawm fawn hna. I ka pa kan i lawm. Zan zan zong ah caan na kan pek i a nungmi Pathian bia in thazaang na kan pekmi kha minung tampi nunnak ah Bawipa thluachuahnak pek ti kha mithmuh kut tawng in kan hngalh khawh caah Pathian min kan thangṭhatnak mah cung kan i lawm ti kha ka van chim ta duh. I zahan i kan chimmi he pehtlai in tlawmpal te van pehpar ka duhmi cu hi kan tonmi coronavirus ruangah hin Laimi nih zeitindah Khrih he kan i pehtlaihnak chungah khan a kan cawnpiak timi le zeitindah thazaang kan lak lai timi kha a tawifiannak in na kan chim kho hnga maw? Biafang na hmanmi ah khan atu lio i live an thlahmi holh a hmangmi Laimi a va si ko seh mu. Laimi zong ah khan Kawl holh hmangmi holh holh a thei lomi tampi khan um rih lai i. A fawinak cun zumtu van ti ko si la ti. Tikah kan Laitlang i atu Hakha holh in live kan thlahmi Laimi i ahhin bia nizan kan chim bantuk khan Adam mu thinlung le um rihmi biakam thar a cohlang rih lomi tampi zong an tang rih lai i cule Judah thinlung aa put sualmi zong tampi an um lai i Judah biakamnak lei tu khan kal lo a kal a kal lai i Pathian fa ka si ti lei kal ti lo Pathian minung ka si ti a kalmi zong tampi rih lai i atu ah Thiang Thlarau rianṭuannak tampi a rat hnu ah Bawipa nih a kan cawnpiaknak vun pemh hnu ah biakam thar biatak te a pemhmi Pathian fa ka si taktak ti a pemhmi zong an um lai i Cu tikah a Laimi pumpi in kal ning ah khan cun phu thum phu li phu nga an kal khawh si caah khan a tlaih har ngai lai i cu tikah phu thum phu li miphun in kal ding ngaingai ah khan cun kan i kan i dang tuk ve lai i kan hmun i a dan tuk ve caah khan kha kan hmun i a dangmi hruaitu pawl nih an hruaimi cio te khan an kalmi kha kanmah nih zeihmanh biaceih khawhnak nawl cule cawnpiak khawhnak nawl kan nei lo caah khan kan pale hruaitu pawl bianabia Adam tefa rak sinak a thlau rih lomi vawleicung fimnak le thiamnak le Pathian bochannak cu a ngeih ko nain Bawipa le biakamnak kha a cohlan lo caah tampi mifim tampi le kha pawl nan kan hruaimi zong cu um ve lai an hmuh in um ve lai. Nainganzi le zong in a kalmi zong tampi cu Bawipa Jesuh bia kha a pem lo men tampi ve lai. Cu hnu ah kan pale cheukhat lai tlang lei cu Sabbath te hna a timi kan pale pawl cu Judah lungput kha tampi kan tlaih khawh. Judah lungput nih kan nawl an ngai tuk nain Pathian fale nawlngeihnak kha i thim loin Pathian mi nawlngeihnak tu khan i thim tikah an nawlngeihmi cu duh a nung tuk. Sinain Pathian fa sinak kha an tlaih kho lo caah thleidannak kha an nei cang. Judah mi cu Jentail mi khan thleidan tuk cang. Jentail mi sin thawngṭha chim kha an ca khan fawi ti lo. Nihin ni Pathian fa cu Jentail mi thleidan lo bak in kal hnawh ding an si tikah hihi cu tu tu pakhat kha cenghngia lak thlah bantuk thlahmi kan si cang tikah kannih kha cu kan thlah hnawhmi Jentail mi kha ṭih ding um bak lo. San Judah mi cu an ṭih tuk. Jentail mi kha an ṭih tuk. Jentail mi nih an van tongh ahcun lehrulh colh le thah colh kha si. Kan i Pathian fa cu an kan tonghmi vialte ngaihthiam ding kal ding si tikah cun minung caah a fawi bak lo. Cu tikah atu i biahalnak te kan van zoh tikah khan kan Laimi lakah kan pale tampi mifim mifim tampi cathiam tampi naingai a thiammi tampi ram uk a thiammi tampi Abraham biakam lei zong a pemh rih lomi Jesuh biakam zong pemh rih lomi Pathian mi sinak zong than in pemh lomi Pathian fa sinak pemh lomi hna nih cun anmah fimnak tawk tein vawleicung ca an relmi vialte kha an kan hruai ko lai cu an kan hruaimi ah khan Bible ca chung zong an lak kho ko a lak kho ko Bible chung man ah biakam thar zong lak kho ko anmah duhning an lak kho men Bawipa duhning lak cu fawi ti lo anmah duh i anmah duhning lak tikah cun tunai ka timi event ca cun ṭha tuk nain an nunnak ca cun santlai ti lo nifatin te nunnak ca cun hmang duh lai lo i tu bantuk corona um tikah ral a thawh tikah sipuai a tlak tikah cun an hman duh ve lai asinain a dih tikah cun anmah ning si ṭhan ko lai i khakha cu chikkhat te event ca hmangmi pawl mu Bawipa nih khakha aa lawm tuk ko aa lawm tuk. Cu hnu ah Abraham biakamnak a lami kan pale pawl seven day te hna Sabbath te hna pawl nih cun Judah mi bantuk an si ti tikah kha cu Khrihfabu hmanh an kan thleidan cang. Khrihfabu lila hmanh an kan thleidan cang tikah ani ca cun kha thleidan an i put cang caah khan ani kha cu atu i cenghngia lak i tu bantuk thlah nun kha cu an cawng kho ti lo. I an va doh sual cun an kan serh colh lai. Silole an kan doh colh lai. I atu i a pathumnak Jesuh biakamnak a co cangmi kannih cu kan mun pem deuh. Cun tu lak tu fan tu cenghngia lo thlahmi kan simi kan pem deuh i khami hna caah tu te an tlawmpal tha van pek van duhmi cu kha bantuk hmanh a phanmi tu ah tampi kan um ko lai i kan i thei lai lo. I kha hna caah hin cu tutan lawng si loin Jesuh vancung pen ah a hun hnu ah hin cun hihi peh thluahmah in process in a ra cang. I process a rami kha kan pem lo caah event tu in cun kan zuan hnawh lengmang. Bia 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 chung ah process kan i pum lengmang zarhfin te. San cawn ni khan in zarh ti tiang kan kalpi lo. Cawn ni khan zarhpi te zarh te tiang khan process kha kan kalpi lo. Kan mah du in kan nung ko nain zarhpi ni theng cu a process. I zarh khat an khat process lengmang mi ka si ni ruk a process lo tikah tu bantuk han kan ton tikah Pathian fa kan sinak kha ṭhawnnak kan i put kho ti lo. Cu tikah vawlei mifim nih an kan bawmh i cucu kan i bochan cang. Pathian min nih an kan bawmh kan i bochan cang. Bible Pathian min an kan bawmh le kha an kan bawmh i kan i bochan a ṭha tuk ko nain a fek lo. A fek lo. Curuang a fek takmi a vun pemhmi hna le Bawipa bia kan pemhmi a tlawm tuk le biakam thar kan pemhmi a tlawm tuk tikah balaing ralṭhat a ṭhami kan um hoi. Hi balaing ralṭhatmi kha a puai lo nain Bawipa ca cun puai lo. Kanmah ca tu ah a puai. Zeiruang dah kan hmailei kha khamh kho. Kan hmailei thluachuah tampi a khamh kho. Zeiruang dah hi tluk Bawipa ka ṭanh i ziah a ka dawt lo ti na ruah sual fawi te. Hi tluk Bawipa ca ka ṭang i hi tluk ka nun a ka per ziah mi sia dah ben a ko ban a ka kham hnga lo ti bantuk mu. Hi tluk Paul bantuk ka pum ka pe ve ruang dah a kham hnga lo ti ti fawi te. Zeiruang dah Paul le mi sia dah kha vei Bawipa nih khamhmi hna kha atu ka ti bantukin balain an dir caah si loin an thinlung taktak an pek caah khan si. Thinlung taktak pek timi cu thinlung taktak pemi hna hi cu thazaang bochannak he tlawm tuk cang. I thazaang aa bochan tukmi cu ṭanh lei a phan fawi tuk. Ṭanh timi le nawl ngeih timi kha a chung le a vai thlau tuk. I annih pawl kha nawl a ngaimi an si. Kannih hi a ṭanhmi kan si sual ahcun ṭanh lei nih kan nawl ngeihnak le pemh lo ahcun lungfahnak a ra kho. Curuangah kan Laimi atu lio i Bawipa sinah kaa pe bak ko, kei cu atu nai kaa pe tak, kan ka pe tak timi pawl kha thazaang ṭanh lei bak in a kalmi si, nawlngeihnak le a tlawng sual si ahcun lungfah ṭhannak na dawi kho. Sinain nawl ngeihnak le kalmi cu lungfah na dawi ti lo. Nawl kan ngai deuhdeuh, kan pil deuhdeuh, nawl kan ngai pil deuhdeuh, nawl ngeih chunglei kan pil hnu khi cun lungfahnak kha tlau dih cang. I atu le mirang holh cun trust building ti si. Jesuh nih trust timi hi kan Lai holh kan kan le an kan leh piakmi cu bochan ti si. Bochan timi cu depend si. Bochan kha a palh si loin thazaang te hna bochan, tuahsernak bochan kha a si rih. Sinain trust timi cu chunglei bak in ka thei sual ti lai lo timi lungput ngeih hau. Nu le va kan i ummi kan thei sual lai lo timi lungput a hau. Nu le va kan i um i harnak kan ton tikah ka rak in bochan ka rak in bochan i tu kan zum ti lo ti bantuk ding pawl kha i harnak nih khan kha i kan zumhnak kha harnak te hna nih khan a hnin lo ding tiang an zumh ngamnak kha trust cu si. Cu bantuk trust a comi tu tan han tampi hna sel cu ṭha tuk hnga ta. Bawmtu a cang hnga. Ṭha tuk ṭha tuk. Kan i lawm. Pe pakhat tuna te kan chimmi chungah khan Pathian fa hna nawl ngeihnak timi le Pathian mi hna nawl ngeihnak ti kha na van ṭhen ta. Si si si. Mah khan kan fian chinchin nak hnga ding caah tlawmpal te van lu deuh ka duhmi cu atu lio coronavirus he pehtlai in a phunphun in ṭihnak a rat tikah a ṭih bak lomi an um. A ṭihmi an um. Le mah khan zumtu ciocio an si ko i mah khan te atu i Pathian fale Pathian mi sinak kha a va le dang maw kha bantuk khan cun pakhat tahchunhnak atu lio hin cozah nih nawl ngai u a van kan ti tikah ya tahchunhnak ah cozah maw kan ṭih la Pathian dah kan ṭih la Si si si. ti riangmang in ti Khrihfabu hna zong kha van i pup i Pathian van thangṭhat i ralṭha tak in ti van kal kha kha te zumh ngamnak kan ti kho la maw kha zong kha ai fiang lomi kan um sual ah fiang te kan theih khawhnak ding caah na van ko hnga maw? Atu i biahalnak te ah khan keimah nih khan ka vun ṭhen lai mu phun thum ah. Phun thum ka ṭhenmi hi phun li phun nga zong ṭhen khawh sinah caan tampi ka ei lai caah caan ei ka ṭih caah phun thum phun thum ka ṭhen dingmi cu Pathian fa timi le Pathian mi timi le atu nai i zumh ngamnak timi te kha ka vun chim lai. Zumh ngamnak timi hi cu aw ka chim sual biafang kha zumh ngamnak timi si lo tunai i ṭih lonak timi tu kha mu. I ṭih lonak le zumh ngamnak cu biafang ah vun vun i kalh lo lo sual mu. I ṭih lonak timi ralṭhatnak hi Pathian fa simi le Pathian mi simi he zeidah aa pehtlai timi mu. I ṭih lonak Zumh ngamnak timi hi Pathian fa simi le Pathian mi simi he mu pehtlaihnak ah a pehtlai ko lai nain a lang tuk lo. Hi ralṭhatnak hi cu zumh ngamnak in a lang tuk lo. Nawlngeihnak in a lang deuh. Nawlngeihnak a lang deuh. Zeite Pathian fa a va si ko zong ah khan a ngakchia tuk sin Pathian mi upa pa nih tei ko lai. Pathian mi nawl ngaimi nih tei ko lai. Curuang Paul cakuat Efesa chung nan zoh sin Pathian fa cu kan si nain sinum sinah kan um caah sinum nih lut tuk in an kan tei a ti. Sinum a timi cu Pathian mi zong si ko lai cu. Hlan lio kan i hrinthannak phanka te Pathian fa si lai Judah mi hna sinum an rak Pathian min si ko lai cu mu. I Efesa chung Paul nih tim cu Pathian fa kan si ko nain kan no tuk caah roco ding kan si ko nain sinum nih lut tuk in an kan zohkhenh i an kan tei. Sinum kha nawl a ngai deuh. Curuangah zei paoh te an kan tei cang. Kha kha zungzal tei si loin no lio tei. Ya tu zong cu Pathian fa simi hna tampi hi an no tuk rih. An no tuk tikah Judah mi nih duh an kan tei ko lai. Zeicahtiah Judah mi Pathian mi kha an rak fim tuk cang. Kum thong li zumhnak nun an rak cawn tak tikah kha kha pumpak cawnmi kha phun dang a si nain tamai bak in an cawnmi kha tam tuk cang. Bia bia Messiah Sada Benako cu Pathian fa hna i nun si loin Pathian mi hna nun ah kan va cawnmi si. Daniel cu Pathian fa hna sin kan va cawnmi si loin Pathian mi hna sin kan va cawnmi si. Cun Abraham cu Pathian fa si loin Pathian mi kan va cawnmi si. Atu Pathian fa hna sin va cawn cang phan tikah Paul e Paul lawng kan va cawn tikah khan a tlawm tuk cang. A dang tampi um ko nan zia kan cawn ve lo kan thei ti lo. A kan chim duan ti lo. Sinain ca rel kho mi tam tuk kan hmu. Pathian mi hna ral ṭhatnak bantuk ah Pathian fa hna sin tam tuk kan hmu. Hi cucu kan hmu kan chim a tam tuk lai caah a sia sia pa kha a tam tuk na chim ding a tam tuk lai caah a fiang deuh na kan chim a fiang deuh ka chim sia cun Jesuh chimmi te khan zei ti Pathian mi le Pathian fa a thleidan aa dan ning hi cu a dannak cu ralṭhatnak ah si loin mu sinak ah a dan ding hi zeidah a dang Jesuh nih zei ti mi nu paw chung a chuakmi vialte lakah tipil petu Johan kha Lai holh in a ngan bik tiah ti a ngan bik cu Lai holh cu a puan tuk Mirang holh in greatest ti si greatest cu ngan si loin huham a ngei bikmi ngei bik oh chunglei ṭhawnnak zong lenglei ṭhawnnak zong huham ngei bikmi Lai Lai holh ngan timi cu Kawl Mirang holh in cun volume source cu mu quality a tlau kho Ya tu Mirang holh greatest timi cu qualitative and quantitative timi khi taksa ngan khi si loin chunglei i a huham ngan bikmi kha tipil petu Johan si a ti. Sihmanhsehlaw a vun ti vancung pennak lutmi a timi cu Pathian fa a simi. Vancung pennak lutmi Pathian fa a simi lakah a hme bik na zawmtaih mi Lazaru Lazaru cu a lut lo nain mu tahchunhnak suah mu na zawmtak bikmi nuhmei fa ngakṭah fa tadawng sa si hmanh ah Pathian fa a simi cu ti tipil petu Johan a ngan deuh cang. Khakha sinak lei tu si. Atu ralṭhatnak cu kha si loin nawlngeihnak. Nawlngeihnak cu khai Pathian fa simi hrin ṭhan ka mi kan nih tipil petu Johan nak kan ngan deuh nain ralṭhatnak Johan nih let tam tuk a kan tei cang. Nunnak a pek cang ni cu a chuah kan a thih dang nunnak pek kho. Kan nih cu kan tli lengmang ko lai cu. Sekha bantuk kha lampi a kan on piak cang. Ni na ralṭhatnak nih ma Pathian fa a siter a si lo. Nan mam si lo nawlngeihnak nih ralṭhatnak a pek i Johan tipil petu Johan cu nawl a ngeihmi kha a nu paw chungah a thawk in a thih tiang nawl a ngai asinain Jesuh pekmi vancung pennak a co lo i Jesuh hmanh kha a khuaruahhar zian a pek ve lo Jesuh nih zei ti biakam hlun donghtertu Zeiruangah khamnak a pek sin Elijah kha a rak co ti lo si teh pek kho ani cu atu cu tipil Johan cu Elijah a si caah cun Elijah cu pek kho si ti lo. Sinain Pathian mi ah a ngan bikmi ah Bawipa na pek cu. Amah kha curuangah Jesuh vailamtah biakam ser dingmi kha hngak ti lo. A phih a kal tak hau. Kal tak hau. Cun kan nih tu cu Jesuh nih kan zangfai tu ah Pathian fa si tikah cun khamnak kan van co i kan van chuak zei la lo nga chuak chuak ka te zong kan lo ko lai. Chuak ka te cu Pathian mi nih duh tawk in kan zohkhenh kho eh. Aho paoh nih zohkhenh khomi kan si kha ralthatnak cu ti chuak ka te ralthatnak he kan chuak colh lo. Chuahka tein sinak Pathian fa sinak biakamnak in kan chuak. Biakamnak in kan chuak. Nawl kan vun ngai deuh lamang kan vun kan vun ngai tikah zei ti a ngan bik in si ti lai ti si cu ani cu nu paw chung chuakmi si loin vancung pennak ah a ngan bik in si ti lai a ti. Cu tiang hmanh kha kal khawh si caah tunai vun chim ya khan Pathian fa nawl a ngaimi le Pathian mi nawl a ngaimi bia bia Pathian mi timi cu Pathian rianṭuantu lawng si ko lai. Tule ka hin ah cu Pathian mi na si ee an ka ti aw a si tak ee ka ti na zia na khuaruah hal lo maw ti hal hlah tiah ka ti na zia Pathian mi na si cu na khuaruah hal lo ti aw kei cu Pathian mi si ka duh lo cu dah ka ti na zia ti Pathian fa bik ka si cang cu ka ti tikah na porhlaw an ka ti Zeruang kei kha keimah tuahsernak lei kha si loin Jesuh tuahsernak lei kha ka cawi ka cawimi kha si keimah tuahsernak lei kha cu ka cawi lo a nawl ngei te kha si ko a nawl ngei tein Pathian nawl ngei tein thluachuah ka va comi cu maw cu cawi hau a nawl ka ngeimi pa nih a ka pekmi cu pe cawi hau cu timi ka chimmi kha mi tampi can pem lo i aa porhlaw an ka ti chim duhmi cu Pathian fa kan si kan timi kha tuahsernak si loin pekmi pekmi. Sinain atu i nawlngeihnak timi cu amah nih bia kan kamh i a nawlngeih ruang te i nawlngeih ruang ralṭhatnak kan comi si. Hi cu vawlei cungah chan kan hman lai vancung ah cun nawlngeihnak cu atu bantuk mi nan kan thah ti lai lo si te. Tu vawlei te lawng ci kan taksa te lawng si te. Taksa hmanh a that khomi timi te cu maw kan ti hnga ti ding hman ti lo te. Oh kha kha. Cu ruangah nawlngeihnak timi cu Pathian mi zong nawl ngai lai Pathian fa zong nawl ngai lai. I Abraham te fa zong nawl ngai lai i Jesuh biakamnak fa nawl kan ngai lai nain Bawipa mithmuh ahcun a fale a mi. Cu ruangah fapa tlau pa kong chimmi zong ah khan fapa tlau pa a upa le naupa kong lawng kan kan zoh i a mi hna kong kan zoh ti lo. A inn ah a mi hna a nawl ngaimi tam tuk an um timi kan hmu ti lo. I fapa tlau pa kir tikah khan a pa nih zei ti a mi hna kha au hna i khi khi ka fapa hniang pa si ko lo maw a ti tiah a mi hna nih zei an rel lo. A si hnga maw Bawipa ti va zoh tuah u ti an va zoh tikah a si ko sinain zei an rel lo. A don zong an dong duh lo, a lawmh zong an lawmh duh lo, e na rak kir cang maw zong ti duh lo ruangah nawl a ngeih lomi kha an i hmat tha. A pa nih cun a hmat tha bak lo. Cu tikah ce ka fa pom tikah mi hna kha an zong zia zok ti nan kholh lo, zia thil nan suk piak lo, zia sui nan pek lo, zia kutdong hol nan tuah lo, zia caw nan tha lo, a mi hna kha a fa hmai ahcun an nawl ngeihnak vialte hmual a ngei tuk nain a fa hmai ahcun fa sinak cun an ngah kho lo. Curuangah biakamnak timi kha mi tampi cu pemh loin tuahsernak kan i zuam tikah khan lungdong kan phan lengmang. Atu i biakamnak a pemhmi nih cun tuahsernak kha i porhlawtnak zongah zeihmanh santlai lo. Mi tampi cu in khawhnak le tuahsernak sacrifice ah khan kan i porhlaw sual. Nawlngeihnak lei tu kha zuan hnawh loin. Hi kha tuah duhsah tein nihin cu events ah khan mu thaizing kip tuah duhsah tein ka vun kal ahcun a nuam ngai lai. I a huammi tampi an um caan ka lawm tuk Bawipa thangṭhat si ko seh. Amen amen. A ṭha tuk hringhran tu kan chimmi Pathian mi timi le Pathian fa timi kha minung tampi thinlung ah ai khat an ruah si. Sihmanhsehlaw van chim chin lengmang tikah dannak tam tuk a ngei ti kha fiang i a si te Pathian mi na van timi kha an fian chin nak ding ca kan fian chin cio nak ding caah khan Farasi pawl khi Pathian mi ti khawh si maw? Cun atu nai na tahchun na van lak mi te ah khan Abraham le Paul kong na van lak tikah Paul kha Pathian fa dirhmun an van dirter i Abraham kha Pathian mi dirhmun an van dirter. Si si. Kha khan te minung tampi nih kan dirhmun cio kan van zoh thiamnak ding caah zeitik hin thla kan van kan van fian khawh chin hnga. A cu zawn te cu atu ah event kong si ta han ti saupi chim kha ngah lo caah thaizing kip tu ah process kong chim dusa tin chim zan nuam tuk nuam tuk tu cu events ah fiang deuh teng vun toi tal lai. Abraham cu Bawipa he bia an i kam. An i kam i a nawl ngai tuk caah bia an i kam i a nawl ngaih tuk ruangah biakamnak a serpiak i ka mi bak na si lai ti, ka hawikom na si lai ti, a fale vialte ka miphun nan si lai ti a ti i biakamnak tuahtu. I Abraham fa vialte cu Pathian mi an rak i cang. Pathian mi an rak cang. Atu Paul tu cu kha Pathian mi a rak simi Farasi mi si ko mi kha a hrin ṭhan caah Pathian fa sinak. Si si tuk. Hi kha a hrin ṭhanmi kha Paul nih zeiti Paul cu tang a dor tuk caah maw si lai silole Jesuh chimmi a pemh tuk caah maw si lai vancung pennak ah hme bik ka si ee aa ti. Sinain kan nih za ngan tuk mu. Ngan tuk. Atu ah hin zumtu tampi cu Paul cakuat lawng te an lak i an nunnak an hman ko cu mu. Cu Paul cakuat lang nunnak hman cu a si kho lo cu. Paul cakuat cu events cu events si. Paul cawnpiaknak kha tampi nain an tial ti lo. Atu ah keimah America ka la lai tu thla chung ka chok. I cawnpiaknak kha tuah an kan tial piak ti lo. Sinain American in America ca kuatmi te kha nan rel sin event te sang cu kan chim hna lo maw timi mu kan cawnpiak hna lo maw ziah nawl nan ngai lo timi event sang cu nawl ngai lo mi kha i cu atu ni cu kha event te an rel tikah event bak in kan nunnak hman an i tim tikah cun zei si a puannak phanh a foi tuk. I Paul nun kha zeiti kei cu Jesuh ka cawn ban cong ve u Korin ko khan nang hle khat hme pakhat ah ka Jesuh ton cong ve u ti ti kha a cakuat kha cawn si lo a nun kha cawn ding bak si. Kan ni cu a nun cong na a cakuat bak khan cawn tikah cakuat cu hitin a ti hau tin ti hau tuah sang lawng te kha sang lungput tampi kha kan tlai kho ti lo. Kan lungput kha tlai kho ti lo. Paul nih Jesuh lungput a langmi kan tlai kho ti lo i a chim hrin lawng te chim hrin timi cu event lawng si mu zia zu na din. Zu na din ti zong ah lo te zu din tei ding tiang kan cawnpiak hau. Kha bantuk te kha i tunai no ti bantuk khan Paul cu a vun hrin ṭhan cang ka an cung kan lut tikah Pathian mi a rak si lio i Farasi si lio cun ka ngan tuk tiah a rak i ruah nain ka si tuk tiah a rak i ruah nain atu van cung kan lut tikah cun a hme bik in ka thok. I a hme bik a si zungzal lai ti si lo eh. A thawk ka si ve lai cu. I vancung a hme bik a si ti kan nih kan a zungzal hme lai kan ruah hoi zing kha cu. Jesuh bia kan pem ti lo. Jesuh nih zei ti a hme bik zong kha ti kha nawl a ngai ahcun a ngan lai ti cang. I kan nih zong nih ti ni kan hrin ṭhan ka hme bik kan si ko lai na a nawl kan ngai kan ngan thluahmah lai. I a nawl ngai lomi cu a hme bik ah um lai ti sa kan nawl ngei lo chung cu um ding lai cu. I cu tikah tunai Farasi na timi ah Farasi mi le Sadusi mi le Abraham tefa vialte cu Pathian mi an si. Sian nawl a ngai le ngai lomi cu an um cang. I nawl a ngai lomi cu zei ti ka nawl nan ngaih lo si ahcun ti Pathian mi a si lomi Adam le Evi Gentile mi hna nakin kan chimhhrinnak a fak deuh lai ti hmanh ti zong cu. I Pathian mi si nawl a ngai lomi hna chimhhrinnak cu Gentile mi nak hmanh ngan deuh ding si ahcun Pathian fa kan chimhhrin zong va ngan deuh san thei lo mu. Hi atu nai thaizing zong kan chim te lai mu. Pathian fa hna zong kha fak tung kan chimhrin hna lai timi um ve. Um ve. Si si si. A ṭha tuk hringhran. A si ahcun Pathian mi hna le Pathian fa hna nawlngaihnak kha thleidan khawhnak lam a um maw? Nawlngaih timi hi cu sinak lei in sinak lei in thleidan mi dah kan mu. Lungput lei in thleidan mi khi hmual a ngei. Bia bia na innchungkhar ah hin mu na fale le na inn a ummi na tu na fa mu na minung hna ah khan na fale kha na fale an si caah na dawt ko hna nain nawlngeihnak he vun i pehtlaih ah khan cun ngah ti lo ngah ti lo lungput kha hau cang i kan nawl ngaimi kan dawt ning hna le kan nawl ngai lomi kan dawt lo ning hna cu dawtnak lawng check khawh ti lo a dang lawng a tel cang rian fial ning te hna mu rian fial timi cu love si ti lo responsibility kan ti rian ngan biapi a pe kho ti lo i tu ah Pathian fa a si ko na nawl ngai lomi rian ngan biapi pek cu a har tuk cang. Si si si. Ṭha tuk ṭha tuk. Responsibility kha a fawi lo. Van fianter ngaingai. Ke lawm tuk. Si ahcun Paul na van chimmi chungah khan keimah thawk in siseh mipi ngaitu zong nih hngalh an van duh ṭheo lai ti ka duh ruahmi cu Paul cakuat na van timi te ah khan event ca a chimmi kha a cakuat cu si ko ti kha na van chim i nifatin te a nunmi le a cawnpiakmi vialte kha zapi nih hngalh a si lo si bak lo timi dirhmun a hung dir si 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 chim tikah si bak si bak Sihmanhsehlaw na van ti ṭhanmi cu a nawl cawn ding na van ti tikah khan a nun kha mu cawn na van ti tikah a nun cu teh cu a cakuat chungah cun ai tel lo maw? Si bak. A si nih ahcun cu a nun cawn kan duh ahcun Bible leng maw va kal hau hnga? Si bak. Ṭha tuk. Bible a cakuat chung te a nun Si bak. cawn ding um lo maw timi te kha kan i fian chin ta ding Ṭha tuk e, ṭha tuk, ṭha tuk. Cuka zawn te cu tlawmte can hun lak pah lai mu, minute panga hrawng mu, i lungsau tein van ka ngaih piak le mu, na i pakhat te hna man kal khawh si, na i panga man kal khawh si mu. I a fawi tukmi si nain cawnpiak tong dang nei lo caah khan a har tuk kan rak tuah cang. Hi cawnpiak kan nei lo ka timi kha a rual ka thiam piak lo minung ka chim duhmi cu thiang thlarau ka chim duhmi kha si. Minung nih an kan cawnpiakmi cu a tam deuh an kan cawnpiak kan sang da deuh sinain a har da deuh. Atu siang kan kai mi doctor bal dang hi a har tuk cu mu. A har taktak. Kei hna cu kum sarih chung zan hlei nga te khua ka dei cu mu. Cu tluk ka dei mi kha sia ti cheukhat an ka duh bak lo. Cu an ka duh lo. Na catial mi hi a thei an tial lengmang ti si an ka hrawh piak hnik lengmang. Asinain saya ṭha pawl nih cun ce ṭha tuk kan ka ti ya ṭha tuk ti sia ti pe ka hrawh lan ti cu ti hmanh ah khan kha sia ti kha a hmuhnak tlawm mi an si a ngaithiam nawn ti aw keimah le sia te ngaithiam ning si ti ka sia te lila tampi ka ngaihthiam hna i cun hnu ah doctor bai ka lak ve ko cu chim duhmi cu hmun sia si hmanh ah khan hmuhnak tlawm mi hmuh ning kha Sangachia man kha na chuah kho cu mu. Na chuah kho nak la. Cu tu na ka chimmi cawnpiaktu kan nei lo timi kan sia te ka chim duhmi si loin Thiang Thlarau cawnpiaknak ruangah i minung nih an kan cawnpiak ah hin tam deuh kan cawnpiak a har chin lengmang. Sinan Thiang Thlarau kan cawnpiak ahcun a har pipi khi fawi tuk na kan cawnpiak. I atu i atu i atu i kan Paul kong kan chimmi kha minung cawnpiaknak len ka chim sin a tam tuk lai caah khan minung cawnpiak le kha ka ti kho ti lai lo i a caan pek kho ti lai caah Thiang Thlarau cawnpiaknak ka van chim ta lai mu. Paul hi Jesuh a zul lo. Jesuh zultu si lo. Cutikah kum thum cu Jesuh zul lo caah Jesuh bia pakhat man thei lo. A thei lo tikah Jesuh a lo tikah kum thum a zul lo tikah Jesuh bia pakhat thei lo tikah Jesuh an thah lio khan nikhat thahtu ah tel ve hoi. A zultu pahlei nih thah ding a dawitu ah tel ve hoi. Jesuh cawnpiak pakhat ma thei lo caah khan khi thlarau nih a cawnpiak lo. Cule a thei zong thei bak lo i a pom zong pom lo Farasi si caah a doh cang. Cu a doh tikah Jesuh zultu hna a doh tik hna ah khan kan zate kan theih ciomi cu Damascus ah a va kal lio ah ti si tikhan Damascus ti nain ṭha tein zong tein Damascus timi cu Israel ram le Syria ram ramri ah a va lonh hnu ah Syria ram i myodaw va luh ding ka si cang. Zeiruang ah ramdang cu va kal ti bia hal tikah Jesuh zultu hna kha Israel ram ah an um kho ti lo i ramdang an tli. Kan nih zong Rangoon in Bangkok kan tli ve cu mu aw kha bantuk kei cu a tli mi ka si ta ka pem tuk. Tlik hnu ah pemmi thil sa mu. Bangkok ti ani kha Bangkok ah kan dawi. I Rangoon thau hlan i pon Bangkok ah kan dawi ve cu. Ani kha a va dawi. A va dawi tikah Damascus a phan tikah ani kha a fim tuk caah a thah ko hna lai. Thah ko hna lai. Zeiruang tiah a ngamh tuk caah khan thau khan chiat ah a lak cang. Keimah nih an umnak vialte ka theih kho. Ka dawi hna lai, ka thah ko hna lai. Cun lehhma te ka pe u. Paul nih a herhmi cu lehhma ti lawng herh. An dang cu tuah khawh dih cang. Aa foih tuk cang. Cun lehhma ngei lo thah khawh si lo caah lehhma te a hal. Lehhma ngah cang. Lehhma ngah cang mi pa kha Jesuh nih a thlen khawh. Thlen khawh. Damascus bak ah zeitindah thlen ti le corona ha khat ko cu meithal a hmang ti lo. Vainam a hmang ti lo. A pawngkam minung kha an tlu hlei lo mah pakhat lawng tlu. Atu le coronavirus zong cu innchungkhar pakhat nih a ngah lai pali panga ngah lai lo cu mu. Sinain a ngah lomi tu nih kan ṭih cu mu a ngah mi nan ṭih lai lo. Ani ka phok tiah kah tikah a teng a tla ti si kha an chimmi kha Paul chimmi ahcun ka hawi le zong ko he ti ko. Sia ahohmanh tla lo. Ahohmanh an teng lo. An khuaruah le hal. Paul nih Ziah a vun ti a tho hnik a tho kho ti lo. Rangci thiam mi nan theih ko lai ke rangci thiam mi ka si mu. Rangci thiam mi rang cung kan tlak mi khin kan ningzak mi nih an kan nota kan phang i kan tlak cang kan kan cel lo na bun thok thang kan hmang. Kan kan i hnek. Ani a vun i hnek. Sia a tho kho ti lo. Cu tikah aw tu a theih. Aw a theih mi cu Paul si ti lo in Saul cu Saul cu tunai ka timi Pathian mi hna rak si lio min. Atu cu Jesuh nih Paul ah thlen cang lai. I Saul Paul in au lo Saul in a au i Saul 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 tiah aho si Bawipa ti zero na Bawipa ti. A sersan tuk mi na Bawipa ti ngam. Ho na si Bawipa ti zero a tei cang ca su minung cu kan sung hnu tang tang foi tuk ka na na dawi mi pa ka si ti ti ah khoi ra than ati ngam te lo cu zei zei ram na du Bawipa ti na dawi mi Jesuh ka si e ti ti ka a tho kho ti lo a tho kho ti tha duh mi pak Zeidah na ka fial lai ti ko. Jesuh nih a chimh. A chimh tikah cun ziah na hnu ka zul ṭung lo kum thum chung na cawnpiaknak ka kai ṭung lo kum thum chung khoi na cawnpiak pakhat ka thei ṭung lo a ti lo. Zei a ti? Ni thum rawl va ul law ni thum rawl va ul i thiang thlarau nih khan a mit a kholh piak dih taksa a kholh piak dih a vun i thleng i zeidah herh minung lei in cun zultu pahleihnih hnu zulh a hau cang. Zultu pahleihnih nih khan an cawnpiak hau cang. Tu lio kan i cawnpiak ning re zong Kawl ram ah cawnpiak ning. Zultu pahleihnih cawnpiak hau nain zultu pahleihnih an tlik tak dih. Zei an ti? Tho lai hi si e Jesuh a hlut tuk e tho lai hi pa kan thla kan thla hno hi cang e hi tluk an kan thai kan tlik lio ah tho lai hi ca kan thla hno ri hoi an ti. Kha minung le cang hman bak cu mu cutluk an tlik lio i tha ding a domi pa bak kha an lak ah va luhter mi cu ze tho lai hi the la bi thin e kan ni zong cuti nan kan ti lam cu pastor ke kha tho lai ni in chung lut cang te ke in chung tho lai lut cang te lut ko seh an thah lai or ka that ko seh aw kha bantuk khan a lut cang ten tlik tak dih an ti Paul kha zei te ma chimi kala tiang an pahnih ah ka 12 kha ka dawi hna an ka tlik tak dih e ti cu ruang ah zeidah tuah thiang thlarau nih a ka cawnpiak i thawngtha ka chim ti kha thiang thlarau cawn thawngtha Paul cu kum 14 chung kha thawngtha chimmi kha Jesuh chimmi pakhat hmanh ngai lo bakin thiang thlarau nih cawnpiak mi a chim cu tikah zeidah chim Farasi kong le Sadusi kong le hlanlio a rak theih ciami tampi kha thiang thlarau cawnpiak mi in a vun kholh dih kan ti lai cu Farasi ruah ning a kholh Sadusi ruah ning a kholh Sadusi a hrawh bak lo cu mu pakhat a hrawh lo sinain hmuh ning a thlen Farasi pawl kha nan bia hman lo tiah bia pakhat a hrawk lo nan hmuh ning thleng u Sadusi pawl kha nan bia hrawk lo nawlbia hlun pakhat a hrawk lo nan hmuh ning thleng u Jesuh nih ti nawlbia hrawh ding ka ra lo tlingter ding ka ra cu tikah a vun thlen tikah kha ka thlenmi ka chimmi vialte hi ti ahohmanh nih an ka cawnpiak lo thiang thlarau cawnpiak mi si e ha kha cu van cawnpiak a kal a kal kum hlei le kal hnu ah Peter he kan i tong ti si ni hlei li i atu cu cui a kalnak kip i tuna event timi te ka van chim ta du event timi cu Paul nih a tuahmi si loin an tawnmi an rak halmi kha a lehmi kha event cu si i bia bia tu kei zong hi Hakha tu caan rak ka kuat siapa Hakha biakinn vialte an kharmi hi Pathian nih zeidah kan hmuh lai tiah khan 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 zong nih khan a ka leh a thau thang caah khan aw biakinn an kharmi kha i pum hlah an kan timi si lo mu ka rup in kan i pummi kha i pum hlah timi si Pathian kan biakmi cu pakhat hmanh kham lo. Na inn zong ah na biak khawh, na coka zong na biak khawh. I biaknak pakhat hmanh khammi si loin nun hmanh a thleng khomi thil a si. Biakinn pumte form pakhat te kha zawtnak an ṭih caah an kan chimmi si. Kha kha si ko ee ka ti kha kha ka rehmi kha Bible ca chung pakhat hmanh ka hmang ti lo. A halmi te ka leh caah khan Paul zong cu bantukin Korin a leh hna, Rom a leh hna, Efesa a leh hna, Galati a leh hna. I a rak cawnpiakmi thla thum chung cawnpimi thla nga chung cawnpiakmi kha a leh hna. I atu a lehmi ca te kha Bawipa kan zaangfah tu kan kan rak hmu. Kan rak hmu a cawnpiakmi kha um ti lo. I atu cu biahalnak cu a sia a cawnpiaknak um ti lo, a lehmi te lawng kan hmuh i a lehmi te kan kan zulh tikah a cawnpiaknak um ti lo caah a cawnpiakmi cu Paul nun cong u kan ti tikah kan cawn lai te Paul nun cawn sin Thiang Thlarau nih a kan chim than lai. Kha kha ko don hmu Jesuh nih a chim dih cang. Johan ngan hlei li a hme pakhat in 28 a zei ti Thiang Thlarau nan sin phanh tikah cun ti zeizong vialte an cawnpiak hna Paul cawnpiaknak lawng si te lo. Jesuh nih a cawnpiakmi vialte zong a tel rih lai. Cun Peter cawnpiak zong a tel rih lai. Zultu pahlein an cawnpiak pakhat an ṭial ti lo. Khat zong a tel. Zeizong vialte an cawnpiak hna lai ti. A tel dih cang lai Thiang Thlarau nih. A herhnak paoh an cawnpiak. A zate kan cawnpiak nih kan dawi kho hlei lo cu mu. Siangkai hom lo lawng si tikah siangkai hom kan hom lo cu kan herh lio te ah. Zeizong vialte an cawnpiak lai cu hnu ah keimah kan cawnpiakmi hna zong kha an ṭial ti lo. Kha zong kha an cawnpiak cang hna lai a ti. Cu hnu ah nan herh tik poah ah Thiang Thlarau nih mah chim ding ah ready um ko lai. A ti caah atu i ka vun chimmi ah khan event cu kan dawi kho. Sinan process kan dawi kho caah Thiang Thlarau cawnpiaknak bawh ri. Kan tei khawh lonak poah ah khan process poah ah khan Thiang Thlarau nawl kan ngeih si ahcun teinak kha a kan chiahpiak ko ee timi kha tete ka khan duhmi cu si. A si ah tu na van chimmi ah khan Thiang Thlarau rianṭuannak na van timi ah khan teh cu Thiang Thlarau nih cun Pathian bia leng zongah khatlei kan chim si ahcun a kan cawnpiakmi hi Pathian bia leng zong um ko ti kha na van chim duhnak nih a sawh kho maw? Haka zawn te kha Lai holh si ca mu ka vun remh ta lai mu. Ka remh timi cu holh hrawh si lo nu mirang holh in ka vun chim ta lai mu. Pathian bia timi biafang te kha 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 hi mi cheukhat nih hi Bible hi Lai holh ahcun Pathian bia an ti. Cheukhat nih Cathiang ti chi hei. Cathiang. Cathiang a timi an um. Pathian bia timi an um. Cu tikah hika chung lomi vialte kha Pathian bia si lo ti a duhnak maw si? Cathiang si lo ti duhnak maw si? Mirang holh ahcun hi cathiang ti um lo. Mirang holh ahcun cathiang timi kha um lo. Scripture ti si. Scripture timi cu pupa nih an rak ṭialmi kha. Kha kha cian ti si. Cian timi cu khi cian kan timi khi scripture timi sullam cu Pathian bia tinak si lo an rak ṭialmi tinak. Cu tikah nihin ni ah Pathian bia tiah kan vun chim tikah khan a si ah hi Bible chung mi lawng Pathian bia an ti a si ahcun khattalia kha a si ahcun atu ah kei kha ka paw fak ka paw fak i Thiang Thlarau nih a vun ka chawnh lai hi hi ei law na dam lai tiah vun ka chawnh lai. Tikah Bible ca um lo tiah ka kawl sian Bible ca rel bal lo cun an hmu kho ti lo. A hmuhnak zong fai lo. Sinain Bawipa nih a ka cawnpiak ti a vun ei a dam ahcun ka dam hallelujah Bawipa nih a ka chawnh i cucu va ei law na dam lai ti ka dam a ti tikah ziah Bible ca um lomi cu na ti a ti si ahcun kha Thiang Thlarau rianṭuannak kha a pom a pom ti lo kan ti lai maw a hmu kho ti lo kan ti lai maw i ni ni ah mi tam bik zumtu tam bik cu Pathian fa si mi tam bik cu Mi nih an kan cawmmi dang Thiang Thlarau an kan cawmmi cohlan ah kan nawl ngeih kha a fiang deuh. Mi cawmmi kan cohlan sin pastor tampi cu member thong khat thong hnih ngeimi hna cu thong hnih va cawnpiak cu foi lo i mi tam tuk cu an tang cang lai. Ia tu hna cu bu ngan pipi mi hna cheukhat a zawmi hmanh kha an zawnnak hmanh kha pastor nih a zohkhenh kho ti lo. Zeiruangah minung kan sinak nih khan a tei ti lo. Cu tikah Thiang Thlarau nih bochan a si nih kha Baibal a chawnh cang hna lai. Cu chawnhmi Baibal ca rel kawl lo an ti sin Baibal ca kha kawl kho hi ti lo. Tu le pastor cheukhat man hi Baibal ca kawl cu kan i foih lo. Kei hon atu bia Baibal a vun chawnh lai khoi Baibal a maw ka chak ta lang din lo Baibal kha ka rel bal lo ka thei ti lo cu mu. Sinan ka rel bal mi te a vun ka chim phun dang. Cu lawngah Baibal ca rel bal mi te a chimmi ka dial kho timi Baibal ca rel tak mi pawl ca cun phun dang si kho ko. A rel bal lo mi caah cun hi zong a fawi ti lo. Cule Bible ca hmanh ah tu Lai Bible le Mirang Bible zong a khat hoi ti lo. Version kha a khat ti lo. Holh kan hmanmi a khat ti lo. Mi tampi cu Bible ca hi Lai holh an relmi kha a hman ti an ruah cang i Mirang ca an relmi kha a hman lo in kan ti hoi cang. Hi version a khat ti lo. Chim duhmi cu a sullam kha dawi kho ti lo in a biafang an dawi tikah an har tuk cang. Hi voi tampi a biafang dawimi khi Mirang holh technical an ti. Technical dawimi pawl cu an Bible he a khat lomi kha an cohlang kho ti lo. Sinain a sullam a dawimi caah cun a fawi rih. Hi Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak tikah hin Greek holh ma kan cawnpiak lai, Hebrew holh ma kan cawnpiak lai, zeidah cawnpiak, Mirang holh ma kan cawnpiak timi kha kan don technical sang i kan ba tuk cang lai. I kanmah le holh tein a kan cawnpiak lai timi kan vun peh ma khan tha dam. I atu i Paul cakuat le Paul cawnpiaknak vialte kha kan ngei ti lo. Sia kan nun ve lai ti Paul nun cong Paul nih Jesuh nun ka cawn ti Thiang Thlarau nih an chimh hna lai timi te kha ngawh lo. Mihru te ca rel kho lomi a mitcaw mi zong holh aa mi zong kan va sim hmanh ah Lai ca lawng thiam mi lawng ca thiam lo si kan va tonnak kip ah Bawipa nawl ngai usih law kha kan cawnpiakmi kha atu Thiang Thlarau song cu mu. I Pathian mi hna chan lio ahcun Thiang Thlarau si loin Pathian bak nih awn a pek hna tikah kha lio Joseph zong Baibal ca ngei lo. Mesias ah ben kong Baibal ca an nei lo. Sinain an lungput kha Pathian nawl ngei tikah an herhnak poah Bawipa nih a cawnpiak hna i an kal kho. Khakha a Bawipa i a ti duh taktak a bia taktak cu khakha va si selaw khatiang va kal kho si lo cu kan i foih tuk hnga. Kan i khatiang kal kho rih lo caah khan kan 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 phanhnak zawn tete ah khan mu bia kan khiahmi kha tampi um caah kan i khalh awknak tampi kha um i atu i Pathian bia timi zong cu zeitiang dah kan dawi khawh timi kha va hau lai tiah ka zumh. Cuka zawn te ahcun mipi an rak lawh hmanh maw ti ka van ruahmi te cu thinlung i a hong chuakmi thinlung a hong rami paoh hi Pathian aw kan ti kho lai maw? Kan khat kan chim si cun Bible hman va sal selaw Pathian bia biatak kan ti kho lai maw? Cuka zawn te cu mu a ṭha tuk, ṭha tuk. Zeiruang dah hi biafang he rat timi kha dawi a hau. Atu i na halmi biafang kha mu. Hi biafang hi khua na rat ti a hau. I kha biafang kha nawl a ngai lomi hna sin a rami biafang a si. Si si si. Curuangah kha biafang nih khan zumtu tampi nun kha a cawi kho ti lo. Nawl a ngaimi cu Bawipa nih a chawnh hna i caka zeitik kan vun chim te lai mu. Zeidah caan tampi ka chim kho lo caah. Nawl a ngaimi le ngai lomi thleidannak te mu. Pahnih te ka chim lai mu tampi tampi lai na mu. Pakhatnak. Nawl a ngaimi le ngai lomi na thleidan duh si ahcun ti. Pakhatnak. Nawl a ngaimi hna cu ti. Bawipa nih khan biathli chim hna. Cucu nawl a ngai lomi kha chim ti hna lo. Si. Atu zong na rian ṭuan timi ah khan zoh hna law na nawl ngaimi biathli na chim hna lai. Nawl ngai lomi cu na chim hna zong zei an rel lai lo ca kan chim huam si ti lo. Nawl ngai lomi kha a chim duh hna lo si lo zei an rel piak lo ca. Kan biathli chimmi zei rel lomi va chim kha hmual a ngei lo tuk tikah cun a fawi lo. Zei a relmi chim kha hmual lo. Ta nawl a ngaimi cu Bawipa nih biathli chim hna. Biathli chimmi hna kha ti nawl a ngaimi nih zeidah an tuah? Kha biathli khan nun an cawn cawh. Nun cawn an hman. Cutikah nawl a ngaimi cu nun cawn ding lawng tang. Nawl a ngai lomi cu ti Bawipa bia an zum ti lo anmah tin tunan timi khua an ruat. Tunan timi mu minung chung mi po Pathian bia si ma timi kha anmah tein khua an ruat mi kha Pathian bia si ti a tam tuk lai ta. Anmah tein khua an ruat kha kha those who disobey create reasons ti si. Khua an ruat so lo reason kha an kawl. Zei ruang dah si hnga, zei ruang dah si hnga, zei ruang dah si hnga, dan ka zei ruang dah reason an kawl. Zei ruang ah timi kha an ruat kha an ruat mi kha zeidan tuahnak a phi kawlnak an hman. Si si si. Cu a phi kawlnak an hman caah khan event ah an phan lengmang. Process an kal kho ti lo. I event an phan lengmang cu a pakhatnak mu thleidannak. A pahnihnak thleidannak cu ti nawl a ngaimi pawl cu an hmuh an tonmi paoh hi Bawipa nih a ka cawnpiak tiah an cohlan khawh. An cohlan khawh tikah zeidah an tuah? Kha an hmuh an tonmi paoh kha ka ral tin an hmu ti lo. Cawnpiaktu tin an hmu kho. Nawl an ngaih caah khan. Nawl a ngai lomi cu ti an hmuh an tonmi paoh khi ka van a chia tiah an ruah cang. Ka ral a ra cang tiah an ruah cang. Satan a ra cang tiah an ruah. Tulio Khrihfa tampi cu an tonmi paoh khi Satan a tuah hi cang, Satan a tuah hi cang hi an ti. Lung an chuih zong Satan a tuah hi cang ti foi te. Kha pawl kha cu ti an tonmi paoh kha chiat an serh, an doh, an hrial. Cucu a tampi lai nain cu pahnih te cu tunai mihal hna vun pe ca mu. Kha kha kan zoh tikah atu lio i ka chimmi Pathian bia timi kha kan ruahmi paoh timi kha nawl ngai lomi hna cun si cu. A ruah in ruah loin aw bak in mu revelation bak in mu revelation cu atu le minung theimi aw kha si lo mu Pathian nih a kan chawnh tikah hin channel million in hman khawh ti si. Hla phuahtu nih 10,000 reasons mu. Aw phun kip in a kan chawnh khawhmi kha nawl a ngaimi nih cun theih khawh. Nawl a ngai lomi cu aw theng mang. Kei hna cu ka fale cu khan i Denmark an ka hal i siapa Thiang Thlarau aw na theimi hi telephone ma an chawnh ti si kei nih a phone a ka chawn lo sia mah in ma an chawn mah in a ka chawn lo sia aw pin ma rat aw na ra lo ti sia ka theih tuk ko. Hitin na theih khawh de nawl a ngaimi nan theih. Si si si. Cu Pathian nawl hngalhnak ding caah cun nawl ngeih hau. Si bia bia na nupi khi na min na chawnh lai. Ho nan thei lo. Na umtuning na chawnh lai. Ho man thei lo. Zeiruang ah a theih khawh kan umṭinak sau tuk cang caah ka pungsan kha a bai hat cang. Nawl a ngaimi cu Bawipa lungput kha nih bai hat cang. Cudah theih a foi tuk. Cun kan nungak thar na ngeihmi kha na mit in chon law thei lo. Na thutdan in chon law thei lo. Na nawl ngai bal lomi cu thei kho ti lo. Zeiruang ah cun na cawlcang an ti lengmang ko lai. Zeiruang ah tin na tuah, zeiruang tin cawlcang an ti lengmang lai. Hrihfiah lengmang hau lai. A hrihfiah kho lai lo. Zeitindah mipi lak ah hrihfiah cu foi lo cu mu, mah nungak hrihfiah cu mu. Si si si. Atu lio i aa duh ka te mi hmanh nih mipi lak ah hrihfiah khawh lo si ahcun Bawipa he dawtnak sermi ah mipi hmai hrihfiah timi kawl cu foi lo. Si. Foi lo. Kha zei na tuah pehtlaihnak ka tak cu ti hrihfiah na ra lo. I i theihthiamnak bak in umṭi zungzal can hman tinak cam the more you spend timi khi mu can tampi hman mi na ra cura tu lio hi event te coronavirus event te long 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 vun rat lio long bai ka theih lai timi kha cu a tawi tuk lio te sa event sa cha khan mu kha te thei kha cu na theih zong ah khan na zum ri lai lo i a foi lai lo sa kum kum hra kum ko thei cang mi ca cun a foi tuk ta Si si oh kha kan te te khan Si si si. A ṭha tuk ṭha tuk. Hika kan zohmi vialte thazaang nan lak hrimhrim lai tiah zumhnak ka ngei. I tutan kan program kal ning ah hin online zong in hika ah kan chim cang bantukin Pathian nih Lai miphun lawng hmanh si loin Pathian mi si ding ah Pathian a kawhmi vialte hna caah thlarau lei karhlan le hmuhsaktu ding ah Pathian nih a kan thimpiakmi a si ti khan nan zum cio zumhnak ka nei i cu nih herh ning in Bawipa nih hman ning in a vai kan hrilhfiah thluahmah te lai i thaizing lei zong ah caan ṭha kan van ngei ṭhan lai i atu a van chimmi chung zong ah khan a tampi van hrilhfiah chin lengmang dingmi a caan um lo caah khan a tawifiannak kan van chimmi si caah khan a ruah zia van kan thiam rih law thaizing thaizing siseh kiptu zong siseh live in thawngṭha nan van ngei ṭhan i kan sawm hna. I hika lak a ngaimi zong nanmah thinlung i biahal duhmi te a chim cia min siseh siloah Pathian he nan pehtlaihnak chungah Bawipa nan ngeihmi te kha biahalnak nan van ngeih khawh ding zong kha kan in sawm chih hna. Hi tutan ah biahalnak a rami chungin bialehnak caan tawite van lak kho ding ka van in sawm ta. Hika biahalnak pakhat a rami cu biathlam 33 kha van hal i a haltu pa thinlung ka van zoh tikah hin nihin coronavirus in a rami harnak he pehtlai in a thinlung ah rianṭuanmi um ṭha lai tiah zumhnak ka van ngei i ka cucu ka hngalh khawh lomi si sihmanhsehlaw hika zawn ah a van chim duhmi cu Biathlam 33 ah khan in khawhnak a van timi kong te kha fian a van duh caah khan hika zawn te hi zeitindah na van kan fenh ning si hnga? A cung i ta khi si. Oh, Biathlam 33. Se tang tang i ta khi Biathlam 33 kha. Pathian mi hna nih in khawhnak Eh, si sam. Kan herhnak kong kha. Biathlam 33 a hme pakua in a vun halmi te ka vun hmuhmi cu hitin a vun hal i ani hi cu Biathlam 33 le pahra kha halmi si i Khakha Laiholh le Mirang holh kha a sullam cu aa khat nain biafang kan hmanmi tete kha ve a vun i dang kho i kei kha NIV le Lolose tu ka hmanmi hi New Living Translation ka hman i NIV zong rel khawh si New Living Translation cu New Living Translation ka van rel ta lai i zei a ti ti si ahcun anyone who is willing to hear should listen. Aho paoh a ti kan Pathian fa timi a chim ti lo, Pathian mi timi chim ti lo, Gentile mi timi chim thleidan a ngei ti lo. Vawleicung mi vialte mu, vawleicung mi vialte ngaih a huammi cu ti theih a huammi cu ngai tuah u law ti i ngaih hnu ah theih dingin to hear should listen theih a huammi cu ngai tuah u law ti cule ngaih lawng ngaih loin understand theihfian i zuam tuah u law ti mirang holh ahcun understand ti na le i cucu the people who are destined for prison will be arrested and taken away thongtlak dingmi le tlaihkhih dingmi pawl cu ti tlaihkhih le thongthlak le hruai an si lai ee ti those who are destined for death will be killed thah dingmi cu thah an si ko lai ee ti but do not dismay cu ruangah nan thinphang hlah u nannih caah cun ti here is your opportunity to have endurance and faith nannih caah cun ti tlaih lonak kan chiahter hna ti lo thah lonak kan chiahter hna ti lo in khawhnak le zumhnak kan chiahter hna ee hihi atu i biahaltu nih na hal tikah khan nangmah caah na ruah si ahcun khakha pakhat a ngah ko a fawi ko sinain hika a chimmi cu nangmah ca pakhat lawng si loin Jesuh nih bia a chim hnu i a ra dingmi kha chim duhmi si. Hika hin cun Atu i kan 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 pah cangmi ah kum thong hnih chungah hin Israel mi vialte kha an rak that dih hna. Hakha Jerusalem te hna khan rak hrawh piakmi hna kha AD AD 70 a si hi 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 AD 70 han voi khat an hrawh dih hna. Cu hnu ah AD 70 hnu ah 140 an hrawh dih hna. Cu hnu ah 140 hnu ah ati khan kum zakhat kum zakhat tin te kha an thah hna, an hrawh hna. Cule thong thlak hna, sal an zuat hna. I Israel rampi zong khi an hrawh piak dih hna i AD 70 in Israel mi han tlau i 1940 tiang an tlau. Kum in cun van tuak ah tam taktak. Tam tuk. Ka zumhnak ah kum 1000 le kum 400 deng kum 1000 le kum 900 deng ma an tlau. Kha an tlau dingmi vialte kha na vun rel piak chih khawh ahcun hihi a lang tuk. I tlaih ding zan tlaih ko. Thah ding zan thah ko. Khakha an in tlai lai lo ti lo an in thah na ca in khawhnak le zumhnak kan chiah piak ti. Curuangah kannih kha tlaih lo ding le luat luat ding le thah lo ding in kan ruah lengmang sia khan cun khakha Bawipa nawl ngeihnak cu kan pemh ti lo. Aa pemh kho ti lo. Cutin si loin tlaih dingmi le thah dingmi ah khan kan kal lai tu mu cenghngia lak thlami tu bantuk kan kal lai kha khan a kan cawnpiak dingmi zumh ngamnak le ralṭhatnak le inkhawhnak kha kan co thluahmah lai. Kei nih cun Kawl holh ka hmanmi ah ka van chim ta lai. Ka atu lio ah ngai bal lo nan khuaruah har lai. Cung ta cung. Cung ta min cung a rut in rut u. In khawhnak kha rut u. Nawlngeihnak kha rut u. Zumhnak kha rut u. Cucu harnak tongmi ca chiahpiakmi si. Cucu Jesuh cawnpiakmi kha kha atu kha Mathlam 33 ah na vun hal cangah tlawmpal te kan kal tangmi te ah khan vun kir hnawh kha foi lo caah tlawmte kir hnawh ka duh i Biathlam 12 a hme pahra 12 kha kir hnawh ahcun tuan ka rel ti lai lo i Biathlam 12 a hme pahra 12 nan kir hnawh cang khan Jesuh siangpahrang a si hnu ah vancung pennak rat hnu ah hin hi vialte hi a ra lai ti si. Atu i in dingmi vialte kha atu coronavirus a hme tuk cu mu. Kan hnulei kum thong hnih chung an rak inmi kha carel a huammi na rel tuah law celh ding um lo namte te hna an tan dih hna. Cule dasho si timi khi mu nam Jesuh zummi paoh cu vainam cung an zuanter i a tan in an i tan dih. Kannih cu atu cu kan inn chungah rak lut lai i khun cung te ah a vun kan zuan hnawh lai kan zo lai i chun cung te thi ding sum a fawi tuk cu mu. A tan te hna an tan hna. A khang te hna an khang hna. A khangtu cu ho le si tiah biahalnak vun rat tikah cun kan Satan tiah kan ruah nain mu atu coronavirus ah kan tha tiah kan ruah mu kha a thah tu hna kha pastor te hna rak si cu. Europe te hna cu RCM nih Protestant kha mei an khangh ko hna cu. Protestant nih Zwingli kha an thah ko cu. Atu lio ah Laitlang hi ve atu ah bu khat bu khat hi i do usila kan thah hnga cu mu. Atu cu balak zangfai do na teng phan lo ca mu. Kha man rak i thah ko cu. Kha kha sia pastor cu Satan ma si tiah kan ti sin khati kan si lo. Nun cawnnak a kan on. Nun a cawng dih lomi kan tam ahcun nun a cawng duh lomi hna ca kan kha kha a chiahmi si. Nun na von cawn ahcun kha kha tei a foi tukmi. Curuangah atu lio i Kawlram kei ka luh tikah Kawlram ah ka halmi cu nannih Khrihfa hi nan au sasaw an kan ti zei ruangah ti zumdang vancung phan zumdang phan zumdang phan an ti nannih Khrihfa zumdang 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 an ti nawl an ngai lo tuk an ti aw si maw nawl ngai nan ngai man hmuh kan hmuh ko eh ti aw si si man Bible ca nih hin zumnak le nawl ngeihnak hi thleng khawh lo na kemh Chan hi nih zumtu tampi nih khan kan kemh kho ve lo caah si ee ka ti dingah ziah a kemh ko mi nan kemh ve lo ti aw kha kan kemh kho rih lo mi si kan no tuk rih ka ti na aw kemh lo cu kan in zum tuk nan kemh lo ca kan in zum lo an ti ze ti cu ruangah pei nan Pathian nih nan Pathian nan Pathian ti mi tu ah Hitler nih Jew te tan nga thami khi te ziah an ka ti aw kha kan nawl a ngai lo mi ti ee ti aw nawl a ngai lo mi ti na fiang san Pathian mi na ti na fiang ti lo Pathian mi a thah na ti na fiang ti lo. Pathian mi nawl an ngaih lo caah nin zong hrin ṭhan zong nan thah ko lai. Khakha nawl a ngai lomi hna chimhrinnak ah asia nawl ngai men i tel lai maw aw nawl a ngai lomi hna na kham dul na tel ve ho cu te. Cucu pei Jesuh cu nawl a ngai lomi hna khamnak ding rak tel ve cu tel ve ho te. Khatiang hmuh khawh cu a rak nawl ngaimi hna nih pemmi thil si caah mi tampi can pemh a si lai lo caah kha cu ka chim duhmi si lo nain a voi in peh sual caah mu i dusa den process ka chim tikah a rak lang te lai i voi tampi Rangoon ah ka ummi khi kan in thah lai kan in thah lai tiah an ka au lengmang i kha kan Laimi zumtu nih an thah te lai tiah an ti kei hi thah dingmi an ka chiah vanram hi Kawlram co nih an thah te lai an ka ti asinain anmah Kawlram co ṭhau hna in an ka chimmi tu tin an ka chim Zei an ti na ral ṭha ma ṭha lo timi kan in test an ti ti. Thah an ka tim bak lo. Na hman ma hman lo timi kan in test an ka ti. Kha. A ka thah dingmi tu nih khan biatak a ka chimh. Kan pa le tu nih khan biatak an chim lo. An in thah ti lai, an in thah ti lai, tli lo, tli lo, ramdang an ka ti lo ma, eh, ka ti lai lo, bawipa nawl ka ngai lai ti. Na hrut tuk e, tli lo, tli lo, hi buchok khi mi a ṭhami ṭhalo si an thah ti lai ti, ah, ka ti. Anu an mah lila nen ka chimh. Na hman ma hman lo timi kan in sit. Na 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 zumhnak a fiang kan in sit. Kan in thah lai lo na thinphang hlah. Kan in tong lai lo ti si ko. Anmah lila nih khan ka chim. Kha. Cucu Bawipa nih Bawipa nih chim ka hngah Bawipa nih ka chim bak lo. Ziah Bawipa nih an chim lo nan ti si kha thaizing kip ka chim nan khuaruah hal lai. Joseph an rak zual lio ah hin Bawipa nih Jacob kha na fa ka thah lo tiah chim bal lo. Chim bal lo. Chim bal lo. Bawipa nih a herh lomi chim lo. Kannih cu chim kan duh tukmi kha a phi kan kawl lengmang. Nawl a ngai lomi cu Bawipa nih ziah an chim lo tiah a phi an kawl lengmang. Nawl ngai ngai lo kan cawnpiak lio ah a phi kawlmi hna kan nawl ngai lomi an si cu. I hna thaizing process ka chim tikah a lang thluahmah te lai. Kannih kha a phi kan kawl lengmang caah ziah Bawipa nih an chim lo. Nun a ka cawnpiak cu dek tiah nun an cawn an chim ve hau cu ti aw. Amah nih a ka chim lo nain ralkap nih an ka chim ko kha. Chim ko. Curuangah thil hi Thiang Thlarau nih harnak bawmmi a hman ko. Mifir zong a hman, damia zong a hman, thawnglan zong a hman ko i khakha ngam ahcun a foi tuk ngahmi si. Ti a nung lo tukmi kan rak ṭih ruangah khan reason tam tuk kan chuahpi i lung awṭawmnak tam tuk kan kal kan kalter. Tim te kun chim ta duh. A ṭha tuk. Tu te van chimmi chung te khan chikkhat te an van fian ding caah a phi kan kawl van ti ah khan a phi kan kawl ti kha phi kawl cu tette caah mu kan zumhmi hngalhnak ding caah a phi kawl cu ṭha ko lo maw? Amah belte amah belte Pathian cu direct zong bia ruah i indirect zong bia ruah tikah tu na van chimmi kha tholan in an ka chimh na van ti tikah tholan in chimmi kha Pathian aw si tiah Si si. ten na cohlang maw? Si khakha ka kawlmi si loin anmah nih an ka chimh si. Okay. A caan phanh tikah an ka chimmi mu. Kha ka va ka va ti lo cangah an ka chim lemmam lo. Kum 15 hnu an ka chimmi si si. Cun kum 15 chung cu an ka chim hlei lo. So a caan a phanh tikah a timi te kha um. I mi tampi cu ton hlan ah phi kawl kan hmang. Caan phanh hlan ah phi kawl kan hmang. Si si si. I nihin bak ah phi kawl kan hmang. Thla kan cam zong ah tu bak ah phi ka pe lo ti kan hmang. Kan nawlngeihnak ca kan pekmi fimnak kha cheu cheukhat cu caangbawi phih hlan ah ka ong lai maw tiah khi ko kan hmang. I lekhana pawl nih cun na ong lai ngan ti lengmang ko mu. Kha kha a ong ding si ko lai nain a phi ko kan hmang. I a phi ko timi kha nawlngeihnak hnu i ton dingmi kha i tete khanmi zong hi ton hnu tete khanmi le ton hlan i tete khanmi khi pahnih um. Ton hnu tete khanmi hna khi an nun a ṭhang. Ton hlan tete khanmi hna khi an nun a ṭhang lo. Event ca tu ah ṭha, minung sersiam ah ṭha, minung lemnak ah ṭha nain anmah nun ah a fek lo. Voi tampi cu ton hlan tete khan hmangmi pawl khi nun feknak an phanpi kho lo. Cu ruangah zirong le Bawipa siapa hi an tluk de aw ka thei lo ai ti. Zia Bawipa an chim lo ma dah ka chim lo ti. An tluk mi sullam ko lai a sullam cu um ko lai ti. Ruangah aw ton hnu i tete khanmi le ton hlan tete khanmi timi an um kho. Mi tampi cu an ton lomi pi kha thla an cam lai i an ruahmi pi tete an khan lai. A fek ti lai lo. Sian nawl a ngai cangmi cu na ton cang caah khan a fek tuk cang. Fek tuk cang. Tu na van chim lio te ah khan ka lung a dak a chuakmi cu tette na rak khan balmi um i cucu Kawlram i Pathian nih rianṭuan ding i a rak kan thlah lio ah tette na rak hal in ka hngalh. Si si si. Hi cucu na tong rih lo, Kawlram na phan rih lo nain tette na hal. Si si si. Le ton hlan ah a phi na kumpi lai maw ti kha na hal ko rua tin ka ruah. Si si si. Cucu teh atu na van chimmi he khan pehtlaihnak a ngei maw? A ngei tuk. Cucu atu ka chim duhmi cu si. Kan theih duh tuk ruang kan halmi kha rak si a kan chim hlei lo. Kei zong a ka chim hlei lo. Cu ruangah a ka chim lo caah khan a na ka chim lo zongah ka kal lai tiah keimah tein khan bia ka khiah ṭhan. I khakha ka khiah lo si ahcun khakha keimah i mu ka no tuk lio caah khan mu a phi ka kawl tukmi kha kaa thei lo. I voi tampi khan tuk khaka lawng te khan tam tuk ah ka hman. Rangoon zong ah khan voi tam tuk ah khan a phi thei ka duh tuk tikah khan ka bawh tuk. Ka bawh tuk nak ah zingka pali hna ka tho thla ka cam. Sa a phi ka ngah hlei lo i cu tikah ka lungdong. Ka lungdong hna ka chawnhmi hi zei si a phi tu pek lo in nun a ka cawnpiak lengmang. I atu cu Baibal ka zangfah a tam tuk cang caah khan cucu ni ka chim dina ka chim mi kha si ṭhan. Ṭha tuk. Sini te ba kan tlawmpal te van kal ṭhan si law. A sini ahcun Kawlram i kha bantuk i a rian ṭuan ding ah biakhiahnak na tuah tikah hin zeitindah biakhiahnak na tuah ding a si? Tahchunhnak ah hihi Bawipa nih a ka fial bakmi a si ko timi kha tette na ngeih caah maw kha tette in Kawlram ah khan kal nai thawh? Asiloah atu bantukin nangmah nih dah ah Kawlram ah hin ka ṭuan awk si ko tiah bia na khiah i dah nai thawh ning a si? Oh khakha tete ka khan lengmang ko nain tu ah life ah a um pa lai na mu a rel rih lo mi tampi na um lai i Bawipa nih a ka fial. Kawlram na kal lai. Kawlmi lakah ti bak a si Laimi sin kal lomi hi si. Si si si. I tu Laimi kan pa le pawl an ka thei sual tukmi cu si. Kawl lak ka luh tikah Laitlang kan pa le vialte nih an ka thei sualmi kha ka ngaihthiam hau. Cun ka theimi aw an theih ve lo caah theih ve lo caah. Hi Rangoon kan phanh hmasa bik zong ah khin Kawl lak ah bawipa kan thlak ti kan pa le pawl kha an thin hung. Ramdang bawmhnak na duh caah a si ee an kan ti ka ngaihthiam ko hna. Zeicatiah ka aw theimi an theih ve lo caah mu. Sinain Kawlram ah kan a ka chimmi cu Kawlram ah na kal lai. Kawlmi lakah lakha na hal lai lo kei kan cawm lai. Bak si ko. Ramdang bawmhnak na bochan kan cawm lai. Cu zong ka chim. Sinain kha a ka chimh hnu ka kal lai ti ka ti hnu khan Philippines siang ka kai timi ka hawile vialte nih an in thah lai ti an ka ti caah khan kha khan ni kha tha ti ah Si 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 tete na halmi si. Halmi cu si confirmation he te ka kawl mi si. Ma kha si. Ma kha te kan van fiang cang. Ma kha te kha kan chim duhmi si. Confirmation hi cu voi tam tuk ka kawl nain a har tuk. Okay okay. Cuti si ahcun confirmation confirmation kha bawh tuk ding si lem lo. Oh, lung a ṭom lio te cu ka kawl long han cu minung an si ta mu. Sinain tonnak tam deuh ah cun a tlawm a tla thluahmah ve lai cu. Lung a ṭomnak a tlaktertu cu nawl ngei tam deuh tam deuh nih a tlakter. Nawl ngei tlawm te lio i he te confirmation hal ahcun lung a ṭomnak kha la cang. A si te cucu mipi nih nun an thiam lang caah khan Si si si. A Bawipa nih a nawl ngaimi cu bia tampi ruah hna va si kaw. Kha Bawipa nih bia ruahmi hna kha confirmation kawl lem ti loin tuah colh ti kha maw kan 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 chim duh deuh mi si hnga. Lai holh na hman caah mu Mirang holh he ka van cawh lai mu tuah timi biafang na hman caah khan tulei Bawipa lawng ngaimi hi tuahsernak nakin nun lungput tam deuh a cawnpiak. Si. Kan i lai lei holh in tuahsernak ah khan kan kal lengmang tikah kha ka thain process ka chim siat in tuahsernak kha doing ti si. Tuahsernak hi cu a hnu bik ah va um lengmang. Si si si. Kha tuahsernak step pathum a um hnu ah tuahsernak kha da. Si. I step pathum ah khan a pakhatnak cu nawl ngeih bak kha si thlarau. Si thlarau. Thlarau. Cun a pahnihnak cu lungput bak kha si cohlan. A pathumnak cu hmuhzia thiam kha si cu tangdor bak hau cang. Si si si. Cu hnu lawng ah tuahsernak kha rat ding si. Kan nih kha kha pathum ah khan kan fek loin kan van tuah tikah cun kan tuahmi lila nih thong a kan thlak kho. Hi tluk a rian ka tuan i zei ah ka rel lo ti te foi tuk cang. Lung a dom-nak ra kho tuk cang. Tlawmte han kan ton cang kan thlacam fak tung thlacam foi te. Voikhat Bawipa ka zaangfah si mu, ngaithiam si mu, cu ka tonmi bak si mu. Kalmar tlang ah kan va ka kaipi hna lio ah hin pakhat nu thla cam tuk. Thingkung tang ah thla cam mi cu keimah he a pong ka dir ko i a thlacam mi ka ngai. Kei kha ka khuk ka bil ve na aw thang tuk caah khan ka cam kho ti lo i e siseh ka bawmh kho mi ka bawmh te ka ti. Thingkung tang ah kei ka bil i amah cam mi ka ngai. A cam mi ka ngai tikah a cam mi kha tunai nawl ngeih timi kha um ti lo. Lung thlarau kha um ti lo. Pathian lungput kha thleng ti lo. Cun a hmuhzia kha thiam ti lo i Bawipa kha challenge cu sinain zia na ka bawmh lo ah zia na tuah lo ah nangmah na um lo ma ti kha ti kha a cam i ka ngai ka ngai ka ngai ka ngai a dong tiang cam cam i khal ka rak pem ve lo nawl ngai nawl a ngai lo timi zong ka pem lo cule a lungput a thleng lo timi zong ka pem lo cu hnu ah a hmuh ning a thleng timi zong ka pem lo kum 30 hnu ka hmuh tu kum 30 ka vun hmuhmi cu kha a cammi vialte kha ngah ti lo ngah ti lo amah tu kha mawl a pho cang mawl fak tung a pho cang atu cu mawl a pho hnu ah khan atu i ka chimmi pawl kha atu a zuan hnawh cang a vun zuan hnawh cang atu zei ti nawl ngei kha zuan hnawh cang lungput a thlen cang sinain kha lungput a thlen hlan i a rak sungmi vialte zong ngah than cu foi ti lo bia Bawipa kan ngaithiam seh mu thil kan sunghmi mu zeitluk tam deuh kan sung timi kha kan chim kho lo tangka zong sung dih a foi te inn zong sung dih foi te si rawlo min pa fale zong sung foi te kha vialte kha ngah than ding kha zeitin dah tuah ding nawl ngei cu na ka pek lai maw ti hal kho ti lo cu job zong kha hal kho ti lo cu Bawipa tu nih a chim cu job kha Bawipa na ka pe than ma ti bak lo cu Bawipa tu nih khan pek ko cu amah nawl si ko cu nawl a ngaimi ca mah mah nawl sang kan nih nawl nawl ngai hlan na ka pe lai maw na ka pe kan ti lo mi kha ti lo ding cu si lo nain mu kan nun nih a pemh lomi ka ti duhnak cu si nun phanh hlan ah mu kan vai vuanpi mi pawl vai vuanpi mi pawl Si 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 ṭha tuk hringhran. Biahalnak dangte zong kha va dum pah ko nain caan sin a kan piak lo caah khan a ruah zei kan thiam u tiah kan nawl hna. Caan kan zoh ṭhan lai i herh ning bantukin herh ko kan ti si ahcun nan biahalnak zong kha leh khawh kan van i zuam ṭhiamṭhiam lai. Nan kan ruah thiam ding tu kha Jesuh kan van hmasa hna. Kan i lawm tuk. Hika hmun ah kan chim cang bantukin Bawipa nih Lai miphun ca kan thlah piakmi, vawlei miphun ca kan thlah piakmi kan pa cung lawmnak kan tampi kan ngei. Pathian nih sunparnak co ko seh. Live a kan zohmi vialte hi thawngṭha in thazaang in lak hrimhrim lai ti zumhnak kan nei. Pathian min kan thangṭhat. Thaizing kiptu le zong ah caan nan pek khawh ding zong ah Jesuh min kan in sawm ṭhan na. Amen. Kan Pathian tu nih sunparnak co ko seh. Amen. Kan lawm tuk ee. Bawipa thluachuah seh mu. Amen. Amen.